Podchodząc do kolejnej stacji świętej Weroniki, Bożemu miłosierdziu w modlitwie polećmy wszystkie nasze trudy, nasze grzechy i bolączki, niedomagania, nasze ułomności, aby Pan Bóg w swojej łasce obmył nas wszystkiego złego. Polecajmy także za grzeszników, wypraszając dla nich łaskę nawrócenia i spowiedzi świętej. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, na naszego, któryś począł z Ducha Świętego, narodząc się z Matej Panny, początku Pońskim Piłatem, krzyżowany i wstąpił do piekieł, dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd sądzić żywych i zmarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcych, że odpuszczę ciała zmartwychwstał, żywot wieczny. Ojcze, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Matko, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. dla bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego
Stacja 6. Święta Weronika otwiera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył. Jezus wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, się przepasał. Potem nalał wody do gruźnicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradło, który był przepasany. Po ludzku bezmyślna dziewczyna, która narażając własne życie biegnie, aby udzielić skazańcowi jakiegoś choćby drobnego aktu miłości. Jak wielkie musiało być jej współczucie, jak wielkie musiało mieć pragnienie, by na chwilę umrzeć Jezusowi. Jest ona postacią, która nie występuje na kartach Ewangelii. Informacje o tej stacji podała nam żywa tradycja Kościoła. Ale właśnie dzięki temu jest to stacja uniwersalna. Każdy z nas ma stawać się darowizną. Jesteśmy wezwani do tego, co wskazał nam Jezus, aby nawzajem umywać sobie nogi. Niezależnie komu i w jakich okolicznościach. W szkole, w pracy, w kościele, na zakupach. Absolutnie wszędzie. Ja, kleryk, kapłan, matka, uczeń, dziadek, nauczycielka. Każdy z nas otrzymał ten sam nakaz. Wzajemnie służyć drugiemu. Wielka miłość w drobnych gestach. Panie Jezu, naucz nas być takimi jak Ty. Naucz nas wznosić się ponad nasz egoizm, nasze światowe przekonania i iść umywać innych nogi, jak Ty. A potem wskaż nam drogę jeszcze doskonalszą, drogę na Golgotę. Ojcze nasz,